В Азовском медресе исламских наук состоялось общее родительское собрание по итогам первого семестра нового учебного года. Оценки выставлены, задания на каникулы получены, и уже сегодня студенты разъедутся по домам. С завершением первого семестра учащихся медресе поздравил заместитель муфтия Крыма Айдер Исмаилов. Biz mında em İslam dini, em de milliy qıymetlerimizni de aşlamaq kerekmiz, çünki bizim bir ideyamız bar, qırımtatar musulman halqnı saqlap qalmaq ve bu Vatanda küçlü qılmaqtır. Yani em dinni bilsin, em dünyasını bilsin, amma kim olğanını unutmasın, o em musulmandır, em qırımtatardır. Eki qanatı da sağlam olacaq. Onıñ içün bu medreseniñ bir de funktsiyası bu. Siz, ana-babalar, bunı yahşı bilip, bizlerge bu manada, elbette ki, destek köstermeñizni biz isteymiz, çünki halq olaraq bizim assimilirovatsiya etip, yoq olıp kitmesine biz diniy idare olaraq yüregimiz razı degil. Kim ne dese desin. В настоящее время в Азовском медресе религиозное образование получают 33 студента и 30 девушек. Кроме того, в медресе хафизов проходит обучение еще 27 человек. По словам завучей, в первом семестре студенты показали хорошие результаты. Впереди второй семестр, итоги которого будут зависеть от формата обучения, так как на сегодняшний день еще неизвестно, будет ли медресе переходить на дистанционное обучение. Ребята несколько взволнованы. Впереди каникулы, которые будут заполнены повторением пройденного материала, а также внеклассным чтением. Но еще больше взволнованы их родители. Allağa biñ kere şükür, mında bolğan ocalarğa da Alla sabır cibersin, uzaq-uzaq ömürler cibersin, etken işlerin Alla qabul etsin, inşalla. Şondayın bizim halqımızda ve Qırımda, Vetanımızda bu medreseden daa köp medrese, inşalla, camiler qurulsın i İslam dinimizniñ balaban-balaban büyük olsun. Müftiyatqa da çoq şükür, sağ bolsunlar etken yardımlerine, tırışqan işlerine Alla qabul etsin. Спасибо, да, учителям медресе, очень умные, очень мудрые люди, высококлассные специалисты, я вижу это как коллега где-то, да. Поэтому спасибо огромное, то, что заботятся о детях, дают им веру, дают им образование. Это видно, это я вижу по своему ребенку. Спасибо большое всем. Когда ребята выйдут из каникул, их ожидает приятный сюрприз. В уходящем году медресе полностью газифицировали, и уже в январе в учебном учреждении включат газовое отопление. Kanikul, yani tatil vaqıt içerisinde, evet, bunda proyekt etkenimiz, proyektlendirgenimiz gaz işi bar. Alla qısmet etse, şu kanikul vaqtında medresemizde gaz keçirilecek. Balalar endi, Alla qısmet etse, qaytıp kelgenlerinde sıcaq sınıflarğa kirgen olacaqlar, inşalla. Alla Taalâ cümlemizge hayırlı ilim alğan, hayırlı ömürler dinimiz boyunca keçirgen qullarından eylesin. Evlâtlarımızğa kelecek hayatlarında muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız, var oluñız. На учебу в Азовской медресе исламских наук принимаются учащиеся после 9-11 классов. Срок обучения – 2 года. В отделение хафизов ПГТ «Красногвардейская» принимаются учащиеся после пятого класса средней общеобразовательной школы. Наряду с изучением предметов по школьной программе студенты получают религиозные знания. Выпускники медресе мужского и женского отделений, закончив общеобразовательную программу в школе, получают аттестат о полном среднем образовании, а также диплом о получении среднего профессионального религиозного образования. Обучение, проживание и питание в Азовском медресе бесплатное. Зера Эмирсуин, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Республики Крым и города Севастополь.